Ey, qıtırlap qalǵır. Tap meniń namaz oqıwıma qarap turǵan ekenseń dá. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Aw, astaǵfirullah, astaǵfirullah. Kempir! Há, kempir! Ana awıldıń shetinde gór qaza beretuǵın aqsaqtıń atı kim edi? Ne deyseń? Áy, bir gereńbiseń? Ana Qarasıryaqtıń kópiriniń awzında gór qaza beretuǵın aqsaqtıń atı kim edi deymen? Gór qazatuǵın? Há, ana Raxmatullanı aytasań ba? Ey, ólshi! Nálet jawǵır seniń. Onshama baqırasań? Haw, namazdı buzayın dep edi ǵoy. Assalawma áleykum, rahmatullah. Assalawma áleykum, rahmatullah. Ózi sorap baqırǵan nesi? Aljıǵan. Haw, aynanayın qızımnan, aynanayın, aynanayın. Aynanayın. Oqı, oqı dep-aq kózińniń aǵı sap-sarı boldı-aw, qızım. Apa, aǵam qayaqta? Bar ǵoy, qızım, namaz oqıp atırıptı. Ayjamal, kempirine tartqan jaman. Aldı menen kelip ákeńniń qolınan al. Men seniń tuwǵan ákeń bolsam, qala berdi kempirińnen 12 jas úlkenmen. Aw, aǵa, keshirersiz. Aynanayın, aynanayın. Saw júrseń be? Oqıwlarıń ne boldı, boldıń ba? Boldım, aǵa. Neshe menen? 5 penen. O, aynanayın, aynanayın. Birinshi klasstı 5 penen bitirip ediń. Aw, kempir, ne qılıp tursań? Aw, Ayjamalǵa shay qoymaysań ba? Shaydı ózim qoyaman, aǵa. Sizler otıra berińler, men házir kiyinip shıǵaman. Tfálem, tfálem. Shaqqanlıǵı ózime tartqanda, tek jańaǵıday kempirin kórse, ájik-gújik bola bergeni jaqpaydı da. He, haram qatqır. Nálet jawǵır, nálet jawǵır. Ana appaq súttiń obalına qaldıń ǵoy. Ekranda Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq artisti Bahadır Muratov. Ol 1940-jılı Kegeyli rayonınıń Bozkól xojalıǵında dúnyaǵa kelgen. 40-jıl dey me? Bahadır Muratov Tashkenttegi Nárestemiz Turdıbay menen jas eken dá. Muzıkalı drama bólimin pitkergen. Kempiriniń neshinshi balası eken, bala? Berdaq atındaǵı sazlı teatrdıń belgili aktyorı. Kegeyli betke qız ayttırıp ta barmaǵan ekenmen dá. Aslam bas rollerdi. Nesip etse, meniń balam bolar ma edi? Xosh hawaz qosıqshı da. Alsıngúl deydiler seniń atıńdı-aw, qazayaqlı deydiler haslı zatıńdı-aw. Altınǵa qaplayın aytqan gápińniń-aw, múbárek. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Hár zamanǵa bir zaman degen-á. Haw, bayaǵıda baqsılar qosıq aytqanda, "Hay, bárekella!" dep qurda turıp hámme baqıratuǵın edi. Qara tereń urıqlını jaylaǵan-aw. Mınalar teńselisip turıp shuwlasadı ǵoy. Áy, ne de bolsa kóz tiymesin, túpelep, túpelep. Bir kóre qoysam, mańlayınan súyip pátiya berer edim. Óypey, qızım-ay, bayaǵı oqıwǵa kirgen waqıtlarıńda 5 jıl qashan ótedi dep uwayımlaytuǵın edik. Mine, búgin bir kún shelli bolmadı ǵo. Oqıwım ele pitken joq. Ne qıl deydi? Usı qız sheshesi menen oynaydı-ay. 5 jıl azlıq ete me eken? Apa, oyın emes-aw. Sál kemisi bar. Sol kemiske endi tank kerek. Tanki? Óybey, qurıǵan mańlayım-ay. Kishkentayıńda da dódet áper dep qoymaytuǵın ediń. Boy jetseń de balalıǵıń qalmaydı. Shamurat ata! Ha, Shamurat ata! Shamurat ata! Sheshe? Ne, balam? Belińizdi berip turasız ba? Qara úydiń artında tur, ala ǵoy, balam. Raxmet, sheshe. Aytpaqshı, jańaǵı Begibay qırshın bar ǵo, usı bıyıl qıstan beri úyden shıqpaydı. Suw ashayın dep edim, belińdi berip tur, ketpenińdi berip tur. Ananı, mınanı sıltawlap, apa, Ayjamal bıyıl oqıwın pitkeredi, ya, dep soraydı da turadı. Sorasa soraydı da. Ol jónekey soraw emes. Tiliniń astında bir nárse bar ol qırshınnıń. Qızımdı oqıtıp, oqıtıp, atam pıshıqtıń oqımaǵan balasına bermeymen. Oqıǵanı oqımaǵanda turǵan ne gáp bar? Ey, qızım-ay, óziń sút qurtqan eń genjetayımsań. Quda qálese seni oqıǵan ilimpazǵa, yamasa pulın suwırıp sawıp júrgen bizneske beremen. Meniń qızım kerek bolsa, áweli balasın oqıtsın. Úyinde jeti-segiz sawın sıyırı bar. 40-50 qoy janlıǵı bar. Sonnan kelip jalǵız balasın oqıtpay atızǵa jumsap, qara taban diyqan etip qoyıptı. Yaqshı, apa, oyaǵınıń esabı bolar. Jańaǵı tanki máselesin ne qılamız? Ne dep tursań? Túsinsem haram bolsın. Diplom jumısın ótkeriw ushın muǵallimdi aytqanına kóndirgendey adam kerek. Onı tank deydi. Yamasa bir sıyırdıń pulı. Bir sıyırdıń pulın qayaqtan tabamız? Bolmasa tank kerek, abıraylı. Aǵańa aytıp kóreyik. Aǵańdı tanımaytuǵın adam joq usı qarıǵan elatta. Orınbay aǵa, esińizde bolsa, bunnan 12 jıl burın, 1990-jılı siziń mına girjek shertiw boyınsha, duwtar soǵıw boyınsha bir másláhát ótkergen, usı máwrit kórip. Há, ǵarrı. Ǵarrı deymen. Ne bále namazlıger namazshamday qulap. Há, nálet jawǵırdıń kempiri. Baǵana namazdı buzdıń. Endi uyqımdı buzasań. Qáne ayt. Ne dep dawrıǵıp júrseń? Qızıń tanki kerek deydi. Há? Muǵallimlerge qarap aydaytuǵın tanki kerek eken. Men ne, voennıyman ba? Bolmasa bir sıyırdıń pulı deydi. O ne qıladı eken? Muǵallimlerge bolmasa diplom bermeydi eken. Haw, jańa ǵana bárin bolıp keldim, barlıǵın bes penen túwestim dep edi ǵoy. Ay, bar, bar, bar. Qızıńdı óziń jiber. Sawatıń joq seniń. Túsinbegenseń. Ana qızıńa ayt, bir shaynek kók shay alıp kelsin. Ashshı qılıp. Kók shay ishsem, basıma aqıl kiredi. Sońında men soǵıp berip otırman. Kempir! Há, kempir! Haw! Meniń ana shapanımdı alıp kel. Ol emes. Ana qudalıqtan kiyip kelgen shapandı ákel. Qız ayttırıwǵa ketip baratqan shıǵarsań. E, ǵarrı, qayaqqa? Qudayıń márki. Men saǵan 45 jıldan beri aytaman, azanda ketip baratırǵanda qayaqqa dep sorama dep. Ata-babadan aytılmaǵan sóz qalmaǵan-aw. Sheshesin kór de qızın al dep. Men seniń shesheńdi kórmey ala qoyıp edim. Shesheme til tiygizbe, górinde tınısh jatsın. Usı sen turatuǵın bolsań, men de górimde tınısh jata almaytuǵın shıǵarman. Erteńgi kúni, erteńgi kúni aldı menen sen keterseń-aw. Ayjamaldıń diplomı ushın tank izlep qaytaman. Tanıslarıń bar ma edi júdá? Ózim hám hayran bolıp turman. Bayaǵıday Shermettiń dáwleti júrip tursa eken. Bolmasa dáryanıń oń jaq, shep jaǵında men tikken gewish-másini kiymegen adam shamalı edi ǵoy. Házir úkimettiń tikken pátingesin Nazırxan zorǵa kiyedi. Sol bolıp turǵanı ǵoy. Ne de bolsa jolına shıǵıp kóreyin. Barmasam, qızım jılasa, satıp bereyin desem, mańlayımızdaǵı jalǵız sıyır, ol ózimizge de kerek. Aqılım hayran. Kók shay ishsheshi. Kók shay ishseń, aqılıń enedi ǵo. Ósh deymen, nálet jawǵır. Sen hám meni ermek qılǵıń keledi. Sol Niyetullaǵa barǵanımda ne qılar edi? Seniń inińe. Ol ondayǵa aralaspaydı. Aralaspasa qoysın. Bir sıyırdıń pulın berip tursın. Ólmesem qutılarman. Astawfirullah, astawfirullah. Hey! Hey! Qayt keyin! Hey, kempir! Bermaǵan kel! Aw, amanlıq pa? Ne deyseń? 10 adım alǵa júr. Ne bále? Toqta! Keyin qarap qayt. Ne bále, adamdı ermek etkiń kele me seniń? Qáddi boyıńdı kóreyin dep edim, bar, bar, bar. Aljıǵan, aljıǵan seniń-á. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Kempirińdi qaldırsań, birew alıp ketip qalatuǵın shıǵar. Way, aǵań kelip qaldı. Men kettim, Begebay. Ay, baǵana kempirge aytpappan da, sıyırıńdı tap mına jerge alıp kelip bayla dep. Ana pishenine qara, suw ishegenine qara, tap óziń jegiń keledi-á. Wa, qay balasań? Assalawma áleykum, ata. Wa áleykum assalam, Begebaymısań? Aman-saw júrseń be, balam? O, ákeń qayda? Úyde, aǵa. O, ákeńe ayt, ana Jumabay gegirdek eshek arbasın satadı eken. Sonı bir sıyırın satıp alsın, eshegi menen. Hár kimnen arba sorap júrgenshe. Boladı, ata, aytaman. Áy, tóte jol menen-aq júre bereyinshi. Ne bále, birese aldınan pıshıq shıǵadı, birese balalar. Rámetulla? Ya. Aw, assalawma áleykum, Sáke. Wa áleykum assalam. Haw, taǵı kimge gór qazıp atırsań? Áy, endi bala, mına bir jer bir ızǵar shıqpaytuǵın jaqsı jer eken. Saǵan tayarlap qoyıp atırman. Aw, qıyametlik joram ediń. E, óshe, azan menen awzıńnan bir tóreli gáp shıqpaydı. Háy, ya ana Dosmırza gelle tasladı ma? Háy, yaǵ-aw! Ol jas qatınnıń kózi qıymay jatır ǵoy ele, óle me ol? Ana Taraqlıdaǵı Ótemis mayshı ólipti. Qaysı Ótemis, bala? He, ana qatını awılǵa kelgen wákil menen qashıp ketetuǵın ba? Oy, biyshara-ey, sorlı-ey. Awırıp atır ma eken? Tam basınan qulap ólipti-aw. Oy, sor qaynaǵan-ey, sor qaynaǵan-ey. Jasıń 70-ten ótkende tamnıń basında ólim deyseń be? Áy, Shamurat, óziń qayda shıqtıń? Áy, bir Nókis betten aylanıp keletuǵın jumıslarım shıǵıp qaldı. Shamurat! Há? Saǵan aytatuǵın sózim bar edi. Ne gáp? Biziń balanı kórseń, sálem ayt. Ol nálet joqırı bıltırdan beri tóbesin kórsetpeydi. Ha, mennen bir xabar alsın. Pa! Seniń balań meniń aldıma shıǵarıp qoyǵan shıǵar júdá. Tapqan gápine qara. Ha, bala! Toqta, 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 toqta! Ha, bala, meni alıp ket! Ha, bala! Hey, zańǵardıń balası! Asıǵa berip górge bara ma eken? Toqta, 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 toqta. Ha, bárekella, bárekella. Ha, solay bolsın, aǵın. Túsetuǵın adam joq pa? Haw, arman ısırılıń da, men qayaqqa sıyaman? Haw, insabıńız bar ma ózi? Haw, birewi búlk etpeydi ǵoy. Bizler jas waqtımızda eshekten sekirip túsip ǵarrılardı mingizetuǵın edik. Oynaǵan eken meniń menen. Meni mingizbey kórsin, bir adım atlatpayman. Ash, bala, esigińdi. Aǵa. Tús buyaqqa. Qayshama? Tús mashinnan. Qayshama? Ey, tús degennen keyin tús te! Há, solay bolsın. Qoltıǵımnan kóter. Hop, hop, hop. Hár jerde toqtay bermey aydasańız da, bul, ey, jumıslarımız bar ǵo. Ne qılıp tursań endi, ańırayıp? Aydasayshı. Hámme ózimizdey asıǵıs, ele barıp qaytıwımız kerek. Bul jerde otırıwǵa bolmaydı. Jolda uslaydı. Zańǵıp baratqan mashindı qalay uslaydı? Áy, uslaydı. Qorqpa, ózim juwap beremen. Ayda. Inim, ayday ber. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Ya, mınaǵı mallar, ya sálem joq, ya álem joq. Birewi qaǵıp ketedi, birewi túyip ketedi. Haw, arraǵıraq. Hay, otaxon, man sizga aytsam, bir tashvishni orqasidan kelgansiz, bir fol ko'rib qo'yaymi? Qaytsań bılay jolımnan, palıń basıńda qalsın. Meniń qanday shashıp júrgenim menen ne jumısıń bar? Joq demang-da. Manga qarang, otaxon, sizning yuragingizga tashvishingiz bor, to'g'rimi? Haw. Hay, man sizga bir fol ochib qo'yaymi? Ay, qaytsań-á. Istasangiz, qayonga ketyapsiz, kimni oldiga boryapsiz, aytib berishim mumkin. Qani, qo'lingizni beringchi. Bismillohir-rahmonir-rahim. Aw, mına qolımdı jiberseń-á, jılı bolarsań. Seniń dártiń pal emes, pul ǵoy. Ey, be, undaqchıǵın demang-da, otaxon, yolg'on aytsam, pulingiz kissangizga qoladi. Onda ayt, men nege keldim? Ha, kimni, kimni foli keldi. Ey, be, ismingiz nima edi? Shamurat. Ha, Kimni, kimni foli keldi? Shomurod og'ani foli keldi. Moli bilan joni keldi. Man sizga aytsam, siz katta tashvish bilan o'zingiz yomon ko'radigan odamni oldiga boryapsiz. To'g'rimi? Tuwrı, tuwrı, bul jerin durıs taptıń. Qani endi puldan chiqaring. Pul bar ǵoy qaltamda. Aldı menen sen maǵan sonı ayt, barǵan menen jumısım pite me, pitpey me? Avval pul bering, aytaman. Ya puldan qorıqpasań, sen sonı ayt, jumısım pite me, pitpey me? Ha, shuning uchun pul so'rayapman-da. Arvohlar gapirmayapti. Arvohlar och. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Meniń qalaǵa keliwime qarap-aq tur eken da, júregi úzilip. Bering. Má. Qani? Ha. Ebe, buningiz kam-ku. Onda qansha bereyin? Ha, kamida 1000 so'm. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Burınǵınıń lolıları qansha berseń alıp kete beretuǵın edi. Ay, man sizga to'g'risini aytyapman-ku. Ha, endi bo'ldi. Qani, qo'lingizni beringchi. Bismillahirrahmanirrahim. Otaxon, aytsam xafa bo'lmaysizmi? Taǵı ne bále taptıń? Amanlıq pa? U kishini oldiga bormang. He? U ishingizni bitirmaydi. He? Uni fe'li tor odam. Ózim bilip edim-aw, bitpeytuǵının. Azanda-aq tabanım tartqan joq edi. Azan menen kempir qayaqqa barasań dep aldımdı kesti. Há, seni mańlayın jarsań. Man sizga aytsam, yana bitta sadaqangiz bor ekan. Ey, joq ele, júdá úndemegen sayın hesh kimge sadaqa aytqanım joq. Ayttım ǵoy, onnan jumıs pitpeydi dep. Olar tuqımı menen sıqmar bir pás adamlar. Olarǵa júzimdi salǵansha úyimdegi jalǵız sıyırımdı satıp bergenim maqul. Há, nálet jawǵır, nálet jawǵır. Bári sıqmar. Hár zamanǵa bir zaman deydi. Men kempirimdi alǵanda bir gúlmıyqıl arba, onam dógeregin pópeklep, altaqta da men, yaǵnıy kúyewmen da. Ey, aqsaqal, neǵıp tursań joldıń ortasında? Ey, tınısh tursań, jolı menen kete berem, men ana. Ey, гаишник, ne, bılay alıp ketse joldıń ortasınan. Haw, ata, ne qılıp tursań? Shetke shıǵıń, shetke shıǵıń, shetke shıǵıń. Haw, Shamurat aǵa. Hikmetlimiseń? Assalawma áleykum. Ha, shetke shıǵıń, shetke shıǵıń, shetke shıǵıń. Bu ne, Shamurat aǵa? Adasıp qaldıńız ba? Yaq, adasqanım joq. Mına qalada jaslarǵa kórsetip atırǵan táripti kórip, jaslıǵım esime túsip ketti. Astaǵfirullah. Mına Rámetlardıń wáliyligin aytaman-aw. Azanda ketip baratırsam, "Áy, Jáke, Nókiske barsań, biziń balaǵa sálem ayt", deydi. A men edim ǵoy, balańdı meniń jolıma shıǵarıp qoyǵan shıǵar dep. Aǵam qalay? Awırıp qalmay júr me áytewir? Ol awırsa górdi kim qazadı? Awıldı bileseń be? Dosmırza qattı jatır. Aytan dalaǵa kirip shıǵa almaydı. Hápiyzanıń qızları basında otır. Áy, sen bala hár kimnen ákeńniń densawlıǵın sorap otqansha, barıp xabar almaysań ba? Bir jıl bolıptı ǵoy tóbeńdi kórsetpegenińe. Jaqında baraman ǵo. Jaqında degeniń ne? Búgin-erteńde qaldırmay bar. Yaqshı, baraman. Yaqshı. Ha bala! Ha bala! Atıń kim edi? Azanda ákesiniń atın umıtaman, endi balasınıń atın. Rámetliń balası! Haw, aqsaqal, gezektiń keyni men ǵo. Keyni bolsań bolasań da, men seniń ornıńdı soradım ba? Tura bermeyseń be? Qanday awqatlarıń bar? Bizlerde hámme awqat bar. Qatıq qatqan gújeń bar ma? Ya, onday awqat bolmaydı bizde. Onda qanday awqatlarıń bar? Júweri órdiń bar ma? Júweri órdi jesem, júregim kúyedi-aw. Ata, bizlerde onday awqat bolmaydı. Barın aytayın ba? Ayt. Bizlerde Gulyash, mantı, pelmen, befstrogan. Jańa befstrogan, sepstrogan degen qoyıp tur, balam. Jańa pelmen dediń be? Sonnan bir kasa quya ǵoy. Jańa bir seniń shayı menen. Men kettim-aw. 4te baslanadı degen toy ne 6da baslanadı? Shofyordıń janı shıǵıp óldi me deyseń? Ay, tórt yarım qubıla dep jibere bermeseń be? Olam eshki. Toydan keyin bir jaqqa barıp otırayıq deydi. Jańaǵı batırsa, dáme qıla ma deymen. Qızıq eken, ya? Áke, aw, mına ǵarrı qızıq ǵarrı eken ǵoy. Birewdi awqat tartılıp jep atır. Haw, meniń awqatım anayaqta tur ǵoy. Oy-boy. Ha, bala! Ha, bala! Mında kel, meniń awqatımdı je! Ha, bala! Berman kel! Aytıń, aǵa. Uyat boldı-aw. Kisiniń awqatın jeppen-aw. Ha, qız, qaraǵım, berman qara. Yo, ata. Ana mashinanıń janında qız benen sóylesip turǵan jigit kim ózi? Bir jerde kórgendeymen. Tanımaysız ba? Ol Bahadır Muratov degen xalıq artisti. He. Ha, ol biziń televizordan shıqtı ǵoy. Onlaǵan kúnnen keyin gastrolge ketip baratırıppan. Qaytıp kelgennen keyin bárin tuwrılaymız. Assalawma áleykum, yaqshılar. Wa áleykum assalam. Afishalardıń barlıǵın tayarlap qoya berińler, yaqshı ma? Boladı, yaqshı. Ha, boladı. Tıńlayman, aǵa. Inim, meni tanıytuǵın ba edińiz? Keshirersiz, onsha tanıy almay turman. Ya, jańa sálem bergenine qarap aytıp atırman da. Endi jas úlkenlerge jas kishilerdiń sálem beriw wazıypası, aqsaqal. Bárekella. Sálem berseń, Alla taalanıń ráhmeti jawadı deydi. Jańa mına jerde shayxanada shay iship otırsam, kózime birden sen kórinip qaldıń. Sonnan oyıma bir nárseler túsip, dárriw izińnen juwırıp shıqqanım edi. Ne gáp, aǵa? Aytsam, endi qartayǵan aǵańdı ayıpqa buyırma. Senden bir nárse sorayın. Xalıq artistiseń ǵoy, ya? Awa. Onda saǵan aytayın degenim, aldıńa xalqıń kelip tur, inim. Qayaqta? Mine, men. Júdá házilkesh ekensiz, aǵa. Házil emes, qaraǵım. Shının aytıp turman. Men sol xalıqtıń birewimen. Eger xalıqqa paydam tiyse, tóbem kókke jetedi. Endi bir aytajaǵım. Usı bıyıl meniń genjetay kishkene qızım universitetti pitkerip atır. Oń bolsın, aǵa. Sonı óziń bir oń qollap jiberseń-aw. Men be? Ońbaǵır bir muǵallim Meniń jazıp qoyǵan diplomımdı saǵan beremen. Haqısına sen maǵan bir sıyırdıń pulın bereseń, depti. Diplom ba, diplom jumısı ma? Bilmeymen, áytewir, 300 betlik kitap deydi ǵoy. Diplom jumısı boldı ǵoy. Soǵan, aynanayın inim, aqılım hayran bolıp kiyatırǵanım. Úyde bir sıyırım bar. Bereyin desem, ózime kerek. Bermeyin desem, qızımda kerek. Aw, qatınnıń inisinen aqsha qarız sorayın dep baratırsam, jolda bir palker bermeydi deydi. Pay, aǵa deymen-aw. Palkerge nege isenesiz? Yaq, durıs ayttı. Durıs aytadı. Bermeydi, bilemen ǵoy, bermeydi. Sıqmar ǵoy. Diplom jumısın qızıńızdıń ózi nege jazbaydı? Almaydı deydi. Basqalar ne qılıp atırǵan? Basqalar tanki aparıp atır eken. Meniń tankim bar ma? Haw, sóytip albırap turǵanımda, Quday taala seni maǵan ózi jiberdi. Meniń ne qılıwım kerek? Qızıma tanki bolıp berseń-ǵo. Qoy, qoy, aǵa. Men bunday jumıslarǵa aralaspayman. Yaq, óydeme, qaraǵım. Óydeme, sen xalıq artistıseń. Haw, men xalqıńman ǵoy. Xalqıńnıń bir aytqanın etpeyseń be? Qoldan keletuǵın máselege tayınman, aǵa. Aman bol, saw bol. Bala, toqta! Toqta deymen! Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Haw, usı mápli ǵarrıdan ne pitedi dep oyladıń? He-e. Haw, jańa úyde bir túye tawıǵım bar, sonı jep ket degenimde boladı eken ǵoy. Ha, bala, toqta, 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 ha, bala, toqta, ha, bala! Ay, áttegene, jete almay qalatuǵın boldım-aw. He, bereket tap, aynay, bereket tap, bereket tap. Balam, ana ketip baratırǵan mashinanı kórdiń ǵoy, á? Tap sonıń keynine jetker meni, balam, bola ma? Damastıń aldındaǵı ma? Boladı. Aw, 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 qayaqqa barasań? Aw, qayaqqa? Jańa xalıq artisttiń aldına baraman. Xalıq artisti? Bu jerde xalıq artisti kóp. Qaysısına barasań? Kim aytadı saǵan kóp dep? Ol ózi birew. Usı jerde otırıp sen bilmeyseń, awılda júrip men bilemen. Túsinbedim, aǵa. Televizor kóriw kerek. Waqtı-waqtı stolovoydan awqat jep turıw kerek. Haw, bilmedim, aǵa. Sırtqa shıǵıp turıń. Siziń izlegen adamıńız bu jerde joq. Haw, jańa ǵana meniń aldımda kirdi ǵoy. Ha, aynanayın. He, súwreti tur ǵoy. Há, siz Bahadır Muradovichti aytıp tursız ba? Hawa da. Jańa ǵana ekewimiz asxana aldında sóylestik. Sen onı kóp deyseń. Birew ol. Haw, aǵa, ol házir kirdi ǵoy. Házir yarım saattan keyin spektakl baslanadı. 2 saattan keyin kelesiz. Yaq, ol kóp boladı. Má, telefon et. Sırtta xalqıń kútip tur de. Xalıq? Ol xalıq artisti aqırı. Haw, Baxtiyar inim, mına aqsaqal Bahadır Muratovtı kútip turǵan eken. Sırtta xalıq jıynalıp kútip tur deydi ǵoy. Yaqshı, aytaman. Sırtta hesh kim joq ǵo. Adamlar kóp degeni qáne? Mine, men xalıq. O, aqsaqal, taǵı keldińiz be? Jay-jama, meni qalay tawıp keldiń? Aw, men gápimdi tawıspay turıp, siz ketip qaldıńız. Sonnan keyin izińizden taksi menen quwıp keldim. Yashulla, Mende házir spektakl, júdá asıǵıspan. Ya, onı bilemen ǵoy. Oho, qızlarım, baxıtlı bolıńlar, yaqshı bolıńlar. Aw, aw, aw. Atlarıńızdı, atlarıńızdı aytıp turıńlar. Ay, yaqshı, yaqshı, yaqshı. Boldı, boldı, boldı. Ne bilem, namazsham shımshıǵınday juǵırlasıp kettińler ǵoy. Má. Má. Qalǵanlarıń shıǵıń endi, erteń kelesizler. Astaǵfirullah. Adamlardı sóylestirmeysizler hám tuwa. Bola qoyıń, bola qoyıń. Haw, shıǵıń. Endi qaraǵım, meniń jumısım pitker. Universitettiń eń úlkenine barıp bir awız ayt. Endi óziń-aq oylanıp kór. Men bir sıyırdı qayaqtan tabaman? Ótirik emes, jalǵız sawın sıyırım bar. Onı olarǵa bersem, bala-shaǵam, haw, aǵarǵansız qaladı ǵoy. Áy, inim, mınań qara. Sen qasıńa bir-eki jigitti ertip úyge bar. Pákize bir jıllaǵan ata qoraz túye tawıǵım bar. Sonı saǵan soyıp, tuwrama qılıp beremen. Onıń ilajı bolar, yashullı. Házir meniń menen barıp bir oyın kór. Há, meyli. Jállat! Meniń pármanımdı orınlamaǵanı ushın Ǵáripti zindanǵa taslań. Shahım, bul ádalatsızlıq. Jállat! Párman bárjay etilsin. Haw. Atajan, aqırı ózińiz balalıǵımızdan qosqansız ǵoy, atajan. Joǵal! Kózime kórinbe! Ayralıqtıń kúni. Jańa Ǵáripti qayaqqa alıp ketti? Haw, meniń izlep kelgenim bir pul boldı ǵoy. Qoy, tawıp alayın. Xosh Ǵáribim sawlıǵı bilen kelgeyseń. Ey, qapılıp qaldı. Qızım, jılama. Aydıń-kúnniń amanında nege jılaysań? Atajan, men jılamay kim jılasın? Endi Ǵáripti kóriw nesip ete me, etpey me? Qoy, shıraǵım, óydeme. Ol Ǵáribiń maǵan da kerek. Onı házir tawıp alamız. Mına ǵarrını kim jibergen, joq qılıń, bol, bol, bol! Haw, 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 hey, hey! Sharwamısań, sarwamısań, jansızbısań? Qaydan kelgen ǵarrısań? Shımbaydan keldim. Shamurat terimshimen. Haw, jansızıń ne? Shahımızdıń baǵı háremine kiriwge kim ruxsat berdi saǵan? Baǵ háremin kórgenim joq. Men jańa Bahadır Muratov izlep keldim. Haw, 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 haw! Ótesh, kózińdi ash, Ótesh! Haw, mına ǵarrı qayaqtan ushıp keldi? Haw, Shamurat aǵa, ne bolıp qaldı? Bahadırjan, sen xalıq artistiseń ǵoy. Aldıńda xalqıń otırıptı, otırıptı dep, mınaw jatırıptı. Qaraǵım, meniń qızıma tanki bolıp berseń. Yaqshı, bolaman, bolaman, aǵa. Awa, kele ǵoy. Biziń qorada saǵan pisirip qoyǵan shıǵar júdá. Ay, sheshe! Sheshe-aw! Ay, sheshe deymen! Aw! Ne deyjaq eken-ay maǵan? Sheshe, qoradaǵı qorazıńdı alsań-ǵo. Muǵallaq qatqır seniń qorańa kirdi me? Onnansha bir mákiyen alıp qosa qoysań ǵo. Dúnyası qurǵır, jetkerip atırman. Pensiyaǵa kelmey atırıp, usı úydiń bir tesigi tayın turadı. Apa, biziń bir mákiyendi arendaǵa berip tura qoyayıqshı. Óy degen ne, shıraǵım? Assalawma áleykum, sheshe. Saw júrseń be, balam? Óy degenim, apa, biziń bir mákiyen sheshemniń qorasındaǵı júre turadı da. Aw, júre qoysın. Sheshem yaq demese, tiytawıqta úlkenlerin hám qorasına baylajaqpan. Qoy, men keteyin. Baqırawıq ǵarrım kelip qalsa, miyimdi jep qoyar. Endi, Naǵmet inim, saǵan kelgendegi jumısımdı aytıp otırayın. Sizlerdi Shamuratova Ayjamal degen qız bıyıl oqıwdı pitkerip atırǵan eken. Ol qızdı men burın túrin de kórgenim joq, tanımayman da. Al biraq, qızdıń ákesi sonday bir sada, aq kókirek, hadalıy insan eken. Sol ǵarrı eki kúnnen bir izimnen qalmaydı. Sen xalıqtıń artisti, men seniń xalqıńman. Meniń qızımnıń diplom jumısına járdem ber deydi. Burınlı-sońlı bunday jumıslarǵa aralasıp kórgen joq edim. Al usı saparı sol ǵarrınıń ırayın jıǵa almadım. Qız ózine isenbey tur ma eken? Oyaǵın bilmedim. Biraq muǵallimlerdiń birewi bir sıyırdıń pulın ákeleseń degen qusaydı. Ásseniy, usınday bir diyarım adamlar nápsi qawlar. Hámmemizdiń júzimizdi tómen qaratadı. Aytqanıń jaqsı boldı, Bahadır aǵa. Men ózim ol muǵallimniń ókshesine sabın jaǵıp, ayaǵınıń astına bir shelek suwdı urıp jiberemen. Yaq, inim, men birewdiń sırtınan ǵıybat qılǵan bolmayın. Múmkin, ol qızdı birewler mázi qorqıtıp júrgen shıǵar. Meyli. Ne bolsa da bul máseleni pittep qoya beriń. Siziń bir awız sózińiz. Raxmet, Naǵmet inim. Bir músápirge sawap is qıldıńız. Bahadır aǵa, endi meniń hám sizge bir ótinishim bar. Keyinirek aytaman. Ayta ber. Bir jerge barıp qaytayıq, sońınan. Bahadırjan, al ne boldı? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jańaǵı men aytqan qızdıń ákesi Shamurat aǵa. Aqsaqal, jumısım pitti dep esaplay beriń. Usınday húrmetli aqsaqal aldımızǵa túsip keledi de, biz yaq deymiz be? Raxmet, inim, raxmet. Haw, bul ózimizdiń bala ǵoy. Shamurat aǵa, mashinaǵa otırıń. Sizdi vokzalǵa aparıp, avtobusqa mingizip jiberemen. Raxmet, inim. Balam, qayaqtan kiyatırsań? Qaladan kiyatırman, aǵa. Qalada teatrǵa bardıń ba? Qaysı teatrǵa? Haw, Ǵarip-Ashıq teatrına da. Yaq. Ey, men bardım. Yaman qızıq eken. Awa, tamasha kórdim. Biraq ana teatrdıń oylı-shuqırı kóp eken, ana tesiklerin pitep qoyıń dep aytıp kettim. Al, yaqshı, jollarıń bolsın, balalar-ay. Jap-jas bala. Qalaǵa bardı ma, teatrǵa bardı. Shákeń, áne deydi adamlar. Qoy, barıp turıp kempirimdi quwantayın onnansha. Tık, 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 tık. Kempir! Áy, kempir! Bermaǵan kel! Kempir! Qayıqta kóp júzip kórgen shıǵarsız, Bahadır aǵa? Biziń awılda qayıq júzgendey kól bolǵan joq. Endi abırayıńız artıp, el aralaǵan payıtları deymen dá. A, ol waqıtlarında boldı. Máselen, Qara teńizde motorlı qayıqta qıdırdıq. Biraq endi ol mázi qıdırıspa ǵo. Balıq awlamaǵan shıǵarsız? Balıq awlaw oyımızǵa kirip te shıqqan joq. Onıń náshesi biraq óz aldına eken. Naǵmet inim, balıqtı jaqsı kóreseń, á? Moynaqshıman ǵo, aǵa. Balalıǵım teńiz boyında ótti. Ózińiz bilesiz, endi házir Aral joq esabı. Teńizge úyrenip qalǵan adamǵa mına kóller shalshıq suwday bolıp kórinedi. Ilaj joq. Oǵanam shúkir dep, ara-arasında kelip turamız. Baǵana bir ótinishim bar, soń aytaman dep edim. Qaytarsın ayta qoysam ba dep edim. Meyli, aytsam ayta qoyayın. Fakultetimiz awıl xojalıǵına baylanıslı fakultet. Soǵan baylanıslı bilimimizdi tájiriybede sınap kóre qoyayıq desek, bir qarıs hám jerimiz joq. Bıltır prorektor ekewimiz jaqın rayonlardaǵı xojalıqlardan ótinish etip kórsek, hesh qaysısı xosh kórmedi. Bizge jer bersin, shártnama dúzsin, óngen ónimlerimizdi bereyik. Biziń studentlerimiz tájiriybe úyrense boldı. Sonıń ushın Qızıl ózek xojalıǵınan 20 gektar jer ápere alasız ba demekshi edim. Qaydem bileyin. Qızıl ózektiń baslıǵın tanımasam. Siziń tanıwıńız shárt emes. Olar sizdi tanıydı ǵoy. Bir awız aytıp qoysańız, qalayda olar yaq demes. Máyli, bir barıp kóreyik. Jaqsılıq! Oho, mınalar ne jumıs eken? Ey, ey, qayaqqa? Bizler tanımay tursız ba? Anaw Bahadır Muradov, men professor Najimovpan. Ey, júr, baraman degenshe akademik bolasań. Ey, jiber deymen qolımdı, jiber. Biraq pushayman bolasızlar. Ey, jiberseń, ózim minemen mashinǵa. Ana qazandı alıp kel. Xızmettemiz, aǵa. Miniń. Joldas mayor, brakonerlerdi alıp keldik. Yaǵ-e, rastan da ózińiz be? Kózlerime isengim de kelmeydi. Bahadır aǵa, keliń, keliń, keliń. Kelińler, otırıń, keliń. Qızıq boldı-aw, bala. Qarań, táǵdirdiń ózi meni sizlerge ushırastırǵanına. Yarım saat ǵana burın xabar etip edi. Ústińizden vertolyot ushıp ótpep pe edi? Awa, awa, ótti. Áne, solar tábiyattı qorǵaw prokuraturasınan edi. Házir balıq awlaw qadaǵan payıt. Bunday waqıtta qolǵa túsken brakonyerler jınayıy juwapkershilikke tartıladı. Onnan jeńilirek jazası joq pa? Bar, shtraf. Sheshe! Háy, sheshe! Sheshem qayda? Shesheńdi ózim hám tappay otırman. Ne bolıp qaldı? Sıyırım gópli bolıp qalǵan qusaydı. Ha? Júr onda kóreyik. Oy, jániwar-ey. Mına shapanımdı uslap tur. Kúymege bir kese aq may alıp kel. Yaqshı. Tez! Joldas mayor, men ishpeymen. Onda bılay qılamız. Bul konyaktıń sırtına bir nárse jazıp beriń. Úyde 5 jasar aqlıǵım bar. 5 jasar balaǵa ma? Bul konyaktı sol aqlıǵımnıń úylengen toyında ashaman. Aqlıǵıńnıń atı kim? Ájiniyaz. Ashıq, ashıq, ashıq. Shıda, shıda ber, shıda ber, shıda ber, jániwar, shıda ber. Qarnıń Mırzabaydıń qarnınday shámpiyip ketipti ǵoy. Tart, tart. Tur, tur, jániwar. Tur. Tura ǵoy. Shu, shu. Tura ǵoy, sheshe, endi. Tur, jániwar, tur, tur, tur. Tur. Tur, tur. Tur, jániwar. Shu, shu. Há, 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 jániwar. Oy. Oy, jániwar. Omırtqasın sozıp qoya berdi ǵo. Awa da. Bir óziń tórt adamnıń awqat jeseń, ne qusar ediń? Úyde Begebay joq pa edi? Yaq, qaynaǵa. Begebayın nasos aydataman dep ketip edi. Áwele Quday, endi esite almaydı. Házir Ayjamaldı jiberemen. Mına háremdi aylandırıp bir-eki ret quwsın, az-maz zırrıqlasa, esite almaydı. Háddeńdey bolıp ketedi. Raxmet, qaynaǵa. Bul jerler áneyi jerler emes. Bul jerlerde babamız Edige jasap ótken qásiyetli jerler. Erterekte Sátemirdiń qalası dep te ataǵan. Áne, solay, dostım. Bul jerlerdiń tariyxı ele úyrenilip atırıptı. Al endi, dostım, kelmey-kelmey bir kelgen ekenseń. Shaqırǵanda kelmeytuǵın adam. Ay, qoysańa so, dostım, saǵatqa qaraǵan. Saǵatqa qarap jasaǵan ómirdiń hesh qızıǵı bolmaydı. Teatrda tayarlıǵım bar edi. Ey, barasań da sol teatrıńa. Aytatuǵınıń kúndegi bir gáp emes pe? Sózleri de yad bolıp ketken shıǵar. Endi yadı yadı ǵoy. Biraq sol teatrda ómir boyı júrseń de, xalıqtıń aldına tayarlıqsız shıǵıwǵa bolmaydı. Al endi men saǵan kelgendegi jumısımdı aytayın. Xosh. Universitette jaqsı kóretuǵın bir ininshegim bar edi. Awıl xojalıq fakultetiniń dekanı. Sonıń student balalarına tájiriybe ushın bir 20 gektar jer kerek eken. Tapqan ónimleriniń barlıǵın saǵan tapsıradı. Soǵan kelip turǵan, jer tek tájiriybe ushın kerek. Máyli, sen kelgen ekenseń, qalay yaq deymiz. Lekin úyge barıp bir kese shay iship keteseń. Máyli, máyli. Sonda jańa ekinshi lap qoyadı. Ay, júdá, seniń quwıp kiyatırǵan balıǵıń terekke órmelep, ol bir ógiz be edi, dep. Awa, awa. Ay, keshe bala bir-eki balıqtıń ushıp baratqanınan kórdim. Haw, qayaqqa baratsań dese, qara tereńge dep. Usı waqıtqa deyin tolıp turǵan teńizdiń suwı qayaqqa ketti, hayranman-ay. Oqıǵan balalardıń aytıwına qaraǵanda, jeri awǵan deydi. Sol Araldıń suwları soyaqqa sırqılǵan deydi. Bulardıń bári biykar gáp. Keshe men bir jumısım shıǵıp Nókiske barǵanımda, ana Bahadırdıń mashinın minip ketip baratırsam, radiodan bir xabar esittim. Mına jer sharınıń yarımın alıp turǵan arqa bette muzlıq bar eken ǵoy. Sol Sol muzlıq kúnniń ısıwı menen erip atırǵan. Eger bári eriy qoysa, Aral tolmaq túwe, mına Dawıtkóliń mantıǵıp qalatuǵın qusaydı. Kimniń mashını deyseń? Bahadırdıń. Aw, Bahadırıń kim? Bahadır degen xalıq artisti, ataqlı qosıqshı. Urdı-aw laptı. Sol seniń mashinańa mingizetuǵın ba edi? Haw, inanbaysız ba? Haw, minekey, mına nan bar ǵoy. Úyinde bir aqsham qondım. Tómende awqat jep, tamnıń basında jatadı eken. Bir tamnıń ústine bir tamdı salıp qoyıptı. Sonday ataqlı artisttiń úyinde bolǵan bolsań, qanday baxıtlısań, Sháke. Ay, Shamurat, meniń qulaǵım awırlaw edi. Qasıma kelip aytshı. Ya Alla! Bahadır degen ózimizdiń bala ǵoy. Áne, Bahadır dostım, seniń menen bir jazılısıp qaldıq. Endi ayıpqa sanamaysań, dostım. Saǵan hám meniń bir ótinishim bar edi. Ayta ber, tıńlayman. Baǵanaǵı saǵan kórsetken jerim bar ǵo. Sonıń ar jaǵında Aqterek awıl bar. Sol awıl 3 jıldan beri suwsızlıqtan jap-salmaları batıl bolıp qalǵan. Suw aqpaydı. Qazayıq desek, ekskavator joq. Endi qalada Dáwqara atlı bir firma bar. Sol firma ilgerirekte qayaqtandur bir ekskavator satıp alıp qalǵan. Endi sonıń direktorına barıp, sol ekskavatorıńdı bizge sat dep ótinish etseńiz, háy, sizge yaq demeydi-aw. E, Barlıqbay, bolsań-o, erteń biydaydı qolıńnan julasań ba? E, Qıpshaqbay, ey, shashı quwırshaqtıń basınday bolǵan maqaw! Ew, bol, qıymıldasań-ǵo, Jańabay! Qayaqqa kettiń keshe, ya? Joyan bolǵır, yarım saattan keyin aldıma kel. Haw, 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 sen ne qılsıń, áy, maldas qurılıp, á? Mesher bolǵır, qudalıqqa kelip pe ediń? Tur ornıńnan! Ew, o malǵır-á! Ey! Ne qıldıń, boldıń ba? Bolayın turman, aǵa. Oraqqa deyin tayın boladı. Ne? Ey, bul paxta teretin mashın ǵo. Yaǵaw, aǵa. O, bul kombayn ǵo. O salı menen biyday oradı. Ey, bul mashın paxta da teredi, salı da oradı, kártishki de jıynaydı. Kerek bolsa, seniń sıyırıńnıń tezegin de teredi. Bunı men, men, Reyimbay aǵa! Reyimbay aytıp tur. Qonaqlar keldi. He? Bahadır aǵa? Ey, Bahadır aǵa, assalawma áleykum, aqsaqal. Wa áleykum assalam. Bahadır aǵa, tap siziń keletuǵınıńızdı bilgendey, sóylesilgen ekskavator tayın etip qoydıq, aǵa. Raxmet, Reyimbay inim. Mırzabaydıń bir mútájin pitkerdiń. Úlken azamatlıq qıldıń. Bunıń barlıǵı el-xalıq ushın ǵoy, qaraǵım. Durıs ǵoy, aǵa. Biraq Mırzabay aǵa ókpeleytuǵın bolıptı. 2 jıldan beri ózi kelgende bermey júrip edim. Men oǵan ayttım, ekskavatordıń ornına kombayn al dedim. Oy, inim-ey, maǵan salı orıwǵa emes, áyek jap qazıwǵa kerek. Mırzabay aǵa, erkek kisi qatındı tek bala tuwǵanı ushın almaydı. Qatın bala da tuwadı, kir de juwadı, sıyır da sawadı. A, sonı aytqanda, biziń kombayn kerek bolsa, seniń salmańdı hám qaza beredi. Nesi bar onıń? Yaq, endi, inim, maǵan sol ekskavatorın bere berse. Boptı, Mırzabay aǵa. Bahadır aǵa kelgennen keyin gáp bolıwı múmkin emes. Bahadır aǵa, siziń menen bir eki awız sózim bar edi, aǵa. Aǵa, bir elge abıraylı aqsaqalsız. Siz ótinish etseńiz, hesh kim yaq demeydi. Bıyıl bir qalanıń ishinen 70 kilometr kósheni asfaltlawǵa bir buyırtpa alıp edim, aǵa. Endi sonıń aqshası ótip turıptı. Soǵan bir asfalt jayatuǵın bir traktor, aǵa. Endi soǵan Transxoldı qospa kárxanasınan maǵan bir asfalt jayatuǵın traktor tawıp berseńiz. Arendaǵa. Asfalt. Bahadır aǵa, ne, mazańız qashtı ma? Mende mına qara, voleybol bar. Birewin tilińizdiń astına taslap jiberiń. Hesh daǵımaydı. Mende de onday bolıp turadı. Yaqshı. Kóreyik. Áne, júzińizge jańa qan juwırayın dedi. Ow, mashinanı men saǵan azanda shıǵar dep edim ǵoy. Shıǵaraman, aǵa. Vokzaldan xabar aldıńlar ma? Awa. Keshegi vagon ne boldı? Saat 2-de keledi eken. Mınanı kim berdi? Bilmedim. O, Bahadır aǵanıń mashinı ǵoy. O, Qadırbay inim, qalay, bala-shaǵalar aman ba? Assalawma áleykum. Al, qalaysań? Bahadır aǵa, jumısıń bolsa tez ayt. Men asıǵıspan. Asıǵıs bolsań, waqtıńdı almayın, qánem. Mına Reyimbay biziń inishek. Qaladaǵı Dáwqara fermasınıń direktorı. Bıyıl qalamızdaǵı 70 kilometr kósheni asfaltlawǵa buyırtpa alǵan eken. Soǵan bir asfalt jayatuǵın traktor kerek. Ol tek sende ǵana bar eken. Asfalttı almaw kerek edi. Shımshıq soysa da qassap soysın degen. Bizge bersin buyırtpasın. Aqshasın jumsap qoyıp edik. Áy, sizler-ám fermaǵa jaqınlap ketseńiz boldı, qızıl kórgen ǵarǵaday bas salasız. Endi, Qadırbay inim, jaqsılap bir oylanıp kór. Ilajı bolsa, járdem bergeniń maqul. Múmkinshiligi bolmasa, ókpe joq. Biraq bul seniń qolıńnan keledi. Há, ólimnen basqanıń ilajı boladı, aǵa. Siz araǵa túsip kelgennen keyin isenim qaǵazıń bar ma? Bar. Áne. Endi, Bahadır aǵa, sizge bir gáp bar. Tıńlayman. Bahadır aǵa, ózim-ám siziń aldıńızǵa barayın dep júrip edim. Awa. Kelgeniń jaqsı boldı. Jaqında shet ellerge barayın dep atır deydi. Usı aydıń aqırlarına. Meyli. Siz gastrolǵa barıp kele beriń. Kelgennen keyin bir xızmet bar. Ayta beriń. Men iskusstvo adamların jaqsı kóremen. Aldınǵı úsh balamnıń toyına da qosıqshı qoymay aldırdım. Endi genjetayımnıń toyın beremen. Shet elden kelgennen keyin genjetayımnıń toyına Radj Kapurdı ákelip beresiz. Radj Kapurdı? Onıń ólgeni qashshan? O nege óledi? Kim óltirgen? Jası jetip, qartayıp ólgen. Artist hám qartaya ma eken? Balaları bar shıǵar? Olardı ne qılasań? Olar Hindistanda ǵoy. Bolsa bola bersin. Maǵan Kapur kerek. Abaragudı aytıp berse boldı. Puldan ǵam jemeń. Awzınıń tolısın ayta bersin. Siziń hám bir jıllıq aylıǵıńızdı tólep taslayman. Aw, Bahadır aǵa, sizge ne boldı? Ey, kim bar? Tut, tut, tut! Há, zańǵardıń qarası sen. Qıyt etse qońsıńnıń mákerlerine qarap juwırasań. Tap bir saǵan at astırıp qoyǵanday. Ey, atań. Endi xabarlandırıw menen tanıstıramız. Respublika xalıq artisti Bahadır Muratovtıń júrek infarktine shalıwına baylanıslı shet el saparı aldınan beriletuǵın koncert baǵdarlaması basqa kúnge qaldırıladı. Shıpakerlerdiń aytıwına qaraǵanda, ol ózin jaqsı sezbekte. Bahadırjan awırıp qalǵan ba? Turan futbol komandası Paxtakor komandası menen Shırshıq qalasındaǵı sport maydanlarınıń birinde oyınǵa túsedi. Kempir! Há, kempir! Aw! Ne deyseń? Ana túyetawıqtı uslap alıp, Begabaydı shaqırıp alıp soydırıp, qazanǵa salıp qaynattıra ber. Ana Bahadırjan bolnicaǵa túsip qalıptı ǵoy. Way, bayǵus-ey. Yaqshı. Ne qılıp tursań? A, tezirek bolsayshı. Rayxan, altınshı palatadan xabar al. Yaqshı. Boladı, keyinirek. Ata! Ata! Siz kimge baratırsız? Ishte Bahadır Muratov jatır deydi ǵoy, soǵan baratırman. Onıń palatasında adam kóp. Kóp bolsa boladı da. Sonshama adam sıyǵan jerge men sıymayman ba? Ata! Assalawma áleykum, múmkin be? Wa áleykum assalam. Keliń, aǵa. Ha? Jámáát jám ǵo. O, Shamurat aǵa, keliń, keliń. Taǵı meni qayaqtan tawıp keldińiz? Táwirmiseń, inim, táwirmiseń? Awırıp qalǵanıńdı televizordan esitip. Astaǵfirullah. Wa áleykum assalam, salamat. Raxmet, aǵa. Allaǵa shúkir. Bawraqım, táwir ekenseń. Al endi, qosshım, saǵan arnaǵan bayaǵı túyetawıqtı raz soyıp, pisirip turıp, shorba qılıp alıp kiyatırman. Shorbasınan iship bir terleseń, attay bolıp keteseń. Way, Shamurat aǵay, men sizge ayttım ǵoy. Sol túyetawıqtı kempirińiz ekewińiz soyıp, júweriniń gúrtigin salıp, duwrama qılıp jiberińler dedim ǵoy. Jep atırmız ǵoy, tabıladı ǵoy. Há, al, Shamurat aǵa, awıl qalay? Ne jańalıqlar bar? Awıl-el tegisi menen amanshılıq, Qudayǵa shúkir. Al endi, qosshım, saǵan bir kishkentay ǵana bir ótinish penen kiyatırman ǵoy. Aha, ótinish? Ya, hesh gáp, hesh gáp. Qorqpa, qorqpa, qorqpa. Men saǵan úlken bir jańalıq penen kiyatırman. Ana kishkene qızım Ayjamaldı bar ǵoy, sonı uzatıp atırman. O, eki jas baxıtlı bolsın. Raxmet, raxmet. Erteń bir kún tezirek táwir bolıp, sol merekeniń bası-qasında óziń bolasań.